Allinchamusqas kachanku pichus chimparimunku kay kanalman imaynalla kashankichis llaqta masis runa masis noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichis kay España llaqtamantapacha parlarimusaykichis noqaypata sutiy Maggie. Kunan aparimusaykichis kay takiy runa Juan Gabriel nisqata imarayku suscriptor mañarimun kay takiy runata su suscriptorpa sutin karisan Fernando Andrade payrayku qhawarikusun uj takiy kay takiy runaqpata. Hinallatataj yawripusaykichis uj yachayta kay tarini raphi es wikipedia.org nisqapi chayta astawan ñawpaqman ñawrisaq kunan parlarisaq Castilla qallupi runa masinchis. Hola. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al artista Juan Gabriel a petición de un suscriptor. El nombre del suscriptor Fernando Andrade, por él vamos a disfrutar una de sus canciones de este artista. Así también se los voy a leer un poco de su biografía para aquellas personas que no conocen, pues sepan quién es este artista. Así también pues decirles que va a ser la primera vez que voy a reaccionar, no va a ser la primera vez que he escuchado a este artista, sino es la primera vez que voy a reaccionar y espero que les guste. Y también se los voy a leer, como les he dicho, la biografía de Juan Gabriel que encontré en la página es wikipedia.org. Bueno, empecemos. Juan Gabriel. Alberto Aguilera Valadez, Paraguaro, Michoacán, 7 de enero de 1950, Santa Mónica, California, 28 de agosto del 2016. Conocido como Juan Gabriel o el Divo de Juárez, fue un cantante, compositor, arreglista, productor musical, músico, filántropo y actor mexicano. Es considerado como uno de los artistas con mayor éxito en América Latina, así también como uno de los mejores compositores y personajes más conocidos en el medio musical dentro de México. Sus ventas totales estiman en más de 100 millones de copias en todo el mundo, lo que lo convierte en uno de los artistas con mayores ventas discográficas de la historia. Su obra abarca más de 1.800 composiciones que han sido traducidas a idiomas tan diversos como turco, alemán, francés, italiano, tagalo, japonés, griego, papiamento, portugués, inglés e interpretadas por más de 1.500 artistas y grupos de todo el mundo, por lo que es el compositor hispano más cantado y versionado a nivel mundial. Fue incluido en el año 2016 de manera póstuma en el Pabellón de la Fama de los Compositores Latinos. En 1984 sale a la venta su álbum Records 2. Dicho álbum fue certificado por ventas superiores a 8 millones de copias del álbum. Destaca su sencillo Querida, canción que permaneció por más de 18 meses dentro de los primeros lugares de popularidad e hito ningún cantante ha podido igualar en territorio mexicano. Hasta la fecha, el álbum es el más vendido en México y uno de los álbumes en español más vendidos de la historia. Bueno, también ha entrado Billboard, ¿no? Aquí, a ver, en 1999 la revista Billboard lo reconoció como de Latin, o sea, latino legendario, sería, ¿no? La leyenda latina, ¿ves? Y lanzó una publicación especial donde reconoció el aporte musical y el impacto de sus canciones en la cultura latina en Estados Unidos a nivel mundial. Bueno, así se les he leído para ustedes un poquito y si quieren profundizar se van a Wikipedia y está ahí toda su biografía eh, de Juan Gabriel. Fallecimiento el 28 de agosto de, 19, eh, de mil, del 2016 a sus 66 años. Ahora sí, al vídeo. Juan Gabriel nos va a cantar Popurrí inédito en Bellas Artes 4K video censurado, dice. Esperemos que no me bloqueen, pero bueno, es una es un vídeo casi de 17, de 10, casi 20 minutos. Lo que voy a hacer es mm, no parar mucho, no lo sé. Vamos a ver qué es lo que pasa y según a eso ya daré mi opinión como siempre. En quechua sería popurrí inédito en Bellas Artes sería popurrí sut'in k'acha sumaq llank'ayninpi. O llimp'iyninpi, porque artes es de pintar, pero en este caso estamos hablando de canción, también takiyninpi podríamos decir. Eso es lo que vamos a ver y, como siempre, lo que yo entienda, sienta con respecto a la canción, voy a comentar y ustedes también pueden hacer lo mismo en la caja de comentarios. Qankunapi llaqtamasi suyarispa sumaq kay takiyta qillqarimuychis chaskita y kunan qhawarina kay videota. Es una sinfónica para empezar, yo no sé cuánta gente, cuántos artistas instrumentales está, también hay coros y yo no sé la cantidad de artistas que estarán interpretando esta música. Como siempre, Juan Gabriel se luce. Y no tengo que decir que es la mejor voz, que no sé, ya les he dicho que cada país tiene sus mejores cantantes, los que representan a nivel nacional e internacional. Lo importante es saber disfrutar de cada uno de ellos y seguir compartiendo. Eso es lo importante. Qankuna llaqtamasi uyarisawankichis. Kay imaynatachus kay takiy wasipi maskha artistachus karisan may yachanichu, chay coros karisan, pichus kay instrumentos tocanku chayqa, chay chhika runas kashan. Chantapis nini mana noqa nimuymanchu kay sumaq hatun artista ni ari hatun. Chantapis yachanchis noqa sut'illa nimuni imaynatachus tukuy suyuspi tiyan takiy runas hatunchis. Paykuna llaqtanku sutin ñawpaqman apanku sapa ujmanta, chayta yachananchis tiyan. Chayman hinata qhawarikunanchis tiyan, chayman hinata kusirikunanchis tiyan takiyninwan, mana maqanakunapaq. Kunan qhawarinallapuni. Si valió la pena ay haberte conocido porque no te quiero ver. Y es que tú fuiste mala, sí, muy mala conmigo. Ay, por eso no te quiero, no te quiero ver jamás. Si ahora quiero que me digas si valió o no la pena ay haberte conocido porque no te quiero ver. Si es que tú fuiste mala, sí, muy mala conmigo. Ay, por eso no te quiero, no te quiero ver jamás. Si ahora quiero que me digas si valió o no la pena ay haberte conocido porque no te quiero ver. Y es que tú fuiste muy mala, sí, muy mala conmigo. Ay, por eso no te quiero, no te quiero ver jamás. Si ahora quiero que me digas si valió o no la pena ay haberte conocido porque no te quiero ver. Y es que tú fuiste mala. Esta canción se puede interpretar de varias formas. Puede ser a un amor, puede ser a una persona que es una amistad, puede ser o una pareja ya casados, o simplemente a un ser querido se le puede cantar esta canción. No lo sé, ¿ustedes qué opinan? A ver, aquellos que saben de esta canción, pues comenten en la caja de comentarios. Noqa nini kay takiy nikunman, takikunman niyman, imaynatachus munakunchis uj runaman, uj masinchista, uj ima niyman, uj qosanman o warminman, chanta uj wayna, uj sipas warmiman, chayta ni sapa uj imaynatachus takin, chayta nisunman, kay takiyta hina. Ichapis noqa pantasani, may yachanichu, kunan uyarina. Conmigo. Ay, por eso no te quiero, no te quiero ver jamás, no te quiero, no, no te quiero, no, no te quiero, no, no te quiero, no. No, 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 no. No te quiero, no. El dominio de escenario que tiene, madre mía, buah, eso me gusta a mí. Noqa nini llaqta masis, imaynatachus pay llank'an chay maypichus takiy wasipi concierto ruwasanku uj hatun raymita hina, sumaq chayta nini. Chay noqa munani qhawayta, kunan qhawarina. No te quiero, no te quiero, no te quiero, no. No te quiero, no te quiero, no te quiero, no te quiero, no te quiero ver. Que no te quiero, no te quiero, no te quiero ver. Que no te quiero, no te quiero, no te quiero ver. Que no te quiero, no te quiero, no te quiero ver. Que no te quiero, no te quiero, no te quiero ver. ¡Qué alegría! ¡Guau! Tiene una potencia, un aura, como se puede decir, que te contagia, ¿no? Noqa nini, llaqtamasis, pay ancha kusisqa takin, sumaq phinkirispa runata chayman hina kikillantataq qaparin, takirin, chay cosa pacha, Kunan uyarina. ¡Viva México! Estoy tan enamorado de la negra Tomasa que cuando me pongo, estoy tan enamorado que cuando se va de casa triste me pongo. Esa canción ha sido súper sonada, no sé si ustedes se acuerdan, pues nosotros lo bailábamos en las discotecas. Buah, bien, bomba, hasta hoy en día. Me la sé de memoria esa canción, no sé si ustedes. A ver qué es lo que comentan, ¿no? No se queden calladitos. Noqa nini, llaqtamasis, chaytaki noqayku tusuq kayku kay tusuq wasipi, imaynatachus pay sumaq tusuririn, noqaykupis kikin tusuririq kayku. Cosa pacha, sumaq uyarikuq kaq unay, kunan manapis chhikata uyarikunchu, uyarikullanpuni. Kunan qhawarina. Tachando la paga, nena, tachando la paga, tachándola, tachándola, tachando la paga, nena, tachando la paga, che, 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 oh, oh, oh. Para todos los papás, para todos los papás, ahí va. ¡Yujú! ¿Han visto la gente que hay? Buah, chay chhika runa, llaqtamasis. Chay chhika. Cuando el amor Cuando el amor y cuando el amor y cuando el amor llega así de esta manera. Uno no se da ni cuenta. Percusiones. Esa es la canción de aquellas personas que dejan pasar el amor, ¿no? Sienten por ahí y no se han dado cuenta que pasó el amor de su vida, ¿no? A eso se refiere. Kay taki kanman imaynatachus uj runa chimpamusunki, munakusunqa, ni munankipischu, chanta ripun, recién waqasanki, chayman kay taki. Kunan uyarina. Que va marchito florece y las hojas se revientan. Dale, me quedo, me quedo, me quedo, me quedo, me quedo, me quedo, che, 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 yo, yo, ale. Cuando el amor, cuando el amor y cuando el amor y cuando el amor llega así de esta manera, uno no tiene la culpa. Avance no tiene horario, ni fecha en el calendario, cuando las ganas se juntan, no, no. Eso es, ¿no? Quedar en la fecha significa a ver si se juntan las seres para explotar. ¡Buah! ¿Cuántos han bailado con esta canción? ¿Cuántos han disfrutado de estas hermosas canciones de este gran artista? Pues seguimos disfrutando gracias a esta plataforma. Gracias a aquellas personas que han compartido, como en este caso el link que me envió el Fernando al canal para que lo podamos ver. Bueno, lo importante es disfrutar, yo creo. Y no sé, a mí me hace recuerdos muchas cosas de mi juventud. Ahora ya saben que estoy muy vieja de mi juventud, cuando yo bailaba estas, ¡guau! Todos los recuerdos se me vienen a la cabeza, buenos y malos. No sé si ustedes también se recuerdan. Noqa nini llaqta masiskaytaki sumaq imaynatachus unay sipas kasaqtiy yuyarikuni imaynatachus tusurikuq kani chay kusisqa munakuywan imaynatachus tantakun hina. Ancha yuyarinapaq, ancha kusikunapaq. Kunan uyarina. Caballo de danza mar, porque está viejo y cansado. Pero no se ha dado cuenta que un corazón amarrado. Cuando le suelta la rienda es un caballo desbocado. No, no, no. El potro de tiempo en tiempo, porque le sobra la edad. Para que se den cuenta que esta canción, las canciones no son correlativas, son un popurrí, que son canciones de todo su repertorio va a ir cantando. Eso es lo que es un popurrí, si es que no estoy mal, ¿no? Bueno. Noqa nini llaqta masis, kay takiy popurrí sutikun imaraykuchus chaqrumun tukuy takiykunanta, uchkita, uchkita, uchkita takirimusan tukuy takiyninmanta. Chayman hina chayraykus kusirikusanchis, ¿sí? Chayrayku tusurikusanchis, kunan uyarinallapuni. Caballo viejo no puede perder la flor que le da. Porque después de esta vida no hay otra oportunidad que no. Bamboleo, la bamba, la bamba, la bamboleo. Porque mi vida yo la he aprendido a vivir así. Bamboleo, la bamba, la bamba, la bamboleo. Porque mi vida yo la he aprendido a vivir así. Bamboleo, la bamba, la bamba, la bamboleo. Porque mi vida yo la he aprendido a vivir así. Oh, bamboleo, la bamba, la bamba, la bamboleo. Porque mi vida yo la he aprendido a vivir así. Oh. Izquierda, derecha, vamos todos. Arriba, abajo. Esto es como para pasárselo todo bien, recordar todas sus canciones, todo lo que ha cantado y le ha hecho famoso, ¿no? Disfrutar, yo creo que disfrutar ahora mismo lo estoy haciendo porque a mí me gusta. Pero las personas que han estado ahí en ese concierto, madre mía, ese lujo de estar con ese gran artista, pues también ha sido para tener una historia, ¿no? Una anécdota de vida, se puede decir. Uf. Aparte de eso, tanta gente detrás de él y él estar solo delante de tantos artistas instrumentales y el que es el principal, ¿no? Que es el que domina el escenario. Sin él no sería, ¿cómo puedo decir? Sin él no sería ese concierto así como lo estamos escuchando. Es el pilar de este concierto. Noqa nini, llajta masis, imaynatachus kay taki takirimushan tukuy laya takisninta, chayman hina imaynatachus chay chhika runa wasanpi paymanta ninmay chay llank'ayninmanta paykunapis jap'ikunku tukuy imata. Chayman hina kay takiy runa takisqan sumaq. Noqa nini chay imaynatachus chay runas chay takiy wasipi kashanku uyarishanku cosa pacha, noqapis kayman karqa chay cosachá kanman. Noqa kay hina unaymanta qhawarishani kay takiyta, kusirikushani anchata imaraykuchus takiynin sumaq, sumaq, chayman hina kusikushani. Ichapis wakin runas chay conciertopi kashajtinku chay takiy wasipi yuyarinkuman sumajtachani, ay chay hina k'achituta suykorqani, uyarikorqani ninkuman, cosa pacha. Kunan uyarini. ¡Ey, qué alegría, hermano! ¡Bellas Artes se vistió de fiesta mexicana! ¡Viva México! Hay luna llena hoy. Hay luna llena hoy. ¡Ay, qué! Debo hacerlo todo, pero con amor. Hoy esta noche yo saldré a algún bar. Si no me escapo de ella, ella va a acabar conmigo. Esa horrible soledad que es mi peor enemigo. Ahora la derecha. ¡Eh! Ay, luna. Ay, ay. Gracias por los Kleenex. Gracias por los pañuelos. Ay, yeah. Ahora quiero que me regalen una sonrisa y un aplauso, por favor. Lo que me gustaba es la improvisación que tenía. Él sabe muy bien que esta canción es así, pero él lo hace a su manera, sabe cuándo, cómo hacer, ¿no? Eso es lo importante. Su seguridad en el escenario hace que improvise, al mismo tiempo cambie el, ¿cómo le puedo decir? No la letra, sino el ritmo de la letra. Porque sabemos que esta canción es más movida, más alegre, pero él es como si les estuviera hablando a las personas que están ahí en el auditorio, se puede decir, ¿no? En el teatro. Es así, esa comunicación que tiene tan cercana es bueno. Eso me gusta. Noqa nini, llajta masis, pay imaynatachus kay takimushan wajina, imarayku wajina, takiynin kay takiypata mahinachu, astawan kusiyniyuq, kaytaj parlarishanmanpis hina chay runamasisniwan, chayman hina takirisan, imarayku pay yachanña llank'ayta imaynatachus takinan tiyan kay takiy wasipi, imaynatachus runamasisniwan qhawarispa, chayta sumaq llank'ador kay takiwan nisunman. Chayqa sumaq, kunan uyarina. Será el mejor mariachi de México, el mariachi Amigo Juárez. ¡Guapísima! ¡Divino, señores! ¡Miren nada más que divinidad! El mejor de tus aplausos y la mejor sonrisa para el maestro y señor, un gran amor de hombre, el señor Enrique Patrón Cabrera. Eso no lo hace cualquiera, ¿eh? Eso, las cosas que hacen, no sé, es para mí muy diferente. Cada artista por eso tiene su forma de llegar a la gente, no son todos iguales. Y yo creo que este artista ha sabido conquistar con todas las cosas que hace a la gente, eso es muy importante. Noqa nini, llajta masis, tukuy takiy runas maki kinchu wajina, imaynatachus pay llank'an kay taki, kay imaynatachus instrumentos. Ch'ajwachinku chaywanqa qhawarishankichis imaynatachus jatarichishan, tukuchishan, jatari chay mana tukuy artistachu ruwanku. Pay hina mana kanchu ni waj artista. Kunan qhawarina. Al gran amor de mi vida, yeah. Les dedico esta canción. Y sin equivocación llegue hasta su corazón como prueba de este amor. Adoro. Ay, la canción que más me gusta. Qué emoción, qué emoción. Ay, ya me he emocionado. Ustedes están viendo, estoy disfrutando, vamos, hasta no poder. No sé ustedes cómo les están, lo van a pasar, no lo sé después de ver este vídeo, pero yo sí lo estoy disfrutando. Noqa nini llaqtamas kay taki takimunqa chay noqaman anchata munakuyman ni imarayku chhikatapuni chhika k'achitu takirimunqa. Chantapis nini noqa kaypi sumaqta kuyurikusani kay ladoman haqay ladoman. Ancha kusisqa kashani kay taki yuyarispa. Kunan uyarinallapuni. La noche cuando nos conocimos, adoro la forma en que me miras y hasta cuando suspiras, yo te adoro, vida mía. Adoro. También sepan que esta canción canta otro grupo, ¿no? Los Broncos. Pero si se dan cuenta, lo cambia el ritmo y la forma de la canción es diferente. Esa capacidad, pues, lo tenía Juan Gabriel. Y ahí hay otros artistas que también tienen, pero cada uno con lo suyo y eso, cada maestrillo con su librillo, como se dice, ¿no? Eso es bueno. Noqa nini llaqtamas kay taki takin kay grupo Los Broncos ichapis riqsinkichis chay takillankuta, pero imaraykuchus kay taki runa wajinita takirpamun, imarayku pay chayta ruway yachan, chay sumaq. Chantapis nini sapa kuti kay taki wakin runas wajinata takimullankutaq, imaraykuchus pay hina takimun, yachanña imaynatachus chayamunan tiyan sunquman pacha runaqpata, chayrayku hina takimun. Kunan uyarina. El brillo de tus ojos, lo dulce que hay en tus labios rojos. Adoro la seda de tus manos, los besos que nos damos, los adoro, vida mía. Y me muero por tenerte junto a mí, cerca, muy cerca de mí, no separarme de ti. De qué, de qué. Y es que eres mi existencia y mi sentir. Tú eres mi luna, tú eres mi Dulce. Aquí yo emoción total, con la canción. Ni sé si les estoy diciendo. Saben que la canción es Naila, ¿no? Pero en este caso no lo pronuncia, si ustedes se dan cuenta. Pero es una manera de cantar, sus matices, sus movimientos, su forma de mirar, todo lo que transmite, todo eso te invita a bailar, a disfrutar, eso es lo importante. La letra sabemos que es de un amor, ¿no? Naila, es un amor prohibido casi más o menos, pero no me voy a enfocar tanto en eso, ustedes ya lo saben, que del amor, ya hemos hablado mucho, yo quiero disfrutarlo y espero también que ustedes lo disfruten. Noqa nini llaqta masika imaynatachus takimun, imaynatachus qhawarimun, imaynatachus runata takirin uyanman hina, takirishanmanpis payman hina takirin. Chantapis imaynatachus kuyukun kay laduman jaqay laduman ancha qhalinchu, chayman hina noqapis kikin tusullashanita imarayku. Chayta nimuy munan, chantapis kay takiy munakuymanta, qankuna yachankichikña, uj munakuy mana sumaq munakuymanta imarayku ma atinkuchu munakuyta chayrayku. Naila yuyarinkichik chay takiy bronkumanta. Kunan uyarinallapuni. Que hay en tus labios rojos. Adoro la forma en que me besas y hasta cuando me dejas, yo te adoro. Hey, vida mía. Yo te adoro. Yo te adoro. Ay, vida mía, ay, vida mía, oh, yo te adoro. Ay, ay, vida mía. Al gran amor de mi vida llegué, le dedico esta canción y sin equivocación llegue hasta su corazón como prueba de este que a donde quiera que esté le perseguirá mi canto, pues yo no le olvidaré, no. Si en los brazos de ese hombre. También sé que él ha sufrido en vida mucho sobre el amor. Las canciones que él canta siempre ha sido también sobre el amor, sobre cómo ha reivindicado todo ese amor que sentía en sus letras. No sé si alguna vez han visto alguna película, algún resumen así, se darán cuenta. Pero eso es lo que canta, por eso canta el amor, con esa fuerza, porque el amor es poder cuando son correspondidos, pero cuando no ya saben que es un fiasco total. No ni llaqta masis kay taki runa ancha munakurqa kawsayninpi, chayman hina takimun sumaqta munakuyman imaynatachus pay kawsakurqa chay chhika munakuspa kikin takimun takiypi. Kay munakuy kanman sumaq imaynatachus kay runa munakunku. Mana munakun uj runa chayri chayqa millay yachankichik qankuna, kunan qhawarikunallapuni. Mi nombre pronunciará, porque sé que aunque te quiera, tampoco me olvidará. Yo sé que no, que no, que. Te recibí en mi vida con amor y placer. Eso es lo que pasa con algunos amores, cuando amas de verdad y les enseñaste a amar a esa persona no va a volver a encontrar una persona ese tipo de amor, esa calidad de amor. A eso se refiere. Noqa nini llaqta imaynatachus uj runa munakunman sumaqta chay uj warmita uj qharita yachachinman kay hina noqa munakuyki. Chanta imatachus ruwan chaywan ninman kay hina munakuyki nispa. Pay uj runa mana munanmanchu ripunman. Chanta unayman t'ukurispa ninman, ah, kay hina munakuwaq, kaytaq ma hinatachu munakuwan nin. Chay chinkachinkichisña chay munakuyta. Chayman niy munan kay taki. Kunan uyarina. Ahora si paso por tu lado no me vas a conocer y tal vez ya no te encuentres tú quien te enseñó a querer. Ahora si paso por tu lado no me vas a conocer y tal vez ya no te encuentres tú quien te hizo mujer. Fui yo, fui yo. En busca de otro amor, yo ya no quiero que tú vuelvas, ha terminado ya el dolor. Cada quien su camino, en busca de otro amor. Ahora sí paso. Eso, que cada uno tome su camino para en busca de un amor, a ver si encuentran lo mismo que han encontrado cuando se les ha ofrecido un verdadero amor. Ah, qué profundo, ¿no? Noqa nini llaqta masi qankunan ripuy t'akanaqakusun nin, t'akanaqakuytawan riy ñanniykita noqapis ñanniyman, ichapis ñanniykipi waqta tarikunki, noqa hina mana, noqa imaynatachu yachachiyki kay munakuyta mana tarinkichu, chaypi yachanki nin, Ah, uyarina kunan. No me vas a conocer y tal vez ya no te encuentres tú quien te enseñó a querer. Ahora sí paso por tu lado no me vas a conocer y tal vez ya no te encuentres tú quien te enseñó a querer. Ahora sí paso por tu lado no me vas a conocer y tal vez ya no te encuentres tú quien te enseñó a querer. Ahora sí paso por tu lado no me vas a conocer y tal vez ya no te encuentres tú quien te hizo mujer. Fui yo, fui yo. Bueno, gente, espero que lo hayan disfrutado. Yo sí lo he disfrutado de maravilla. Y también les digo, aquellos que van a ver esta video reacción, comenten. Sí, lo he visto porque es un vídeo de casi una hora. Son 42 minutos ahora. El que lo vea me dirá, sí, lo he visto hasta el final. El que no, pues ahí voy a ver si realmente lo han visto o no lo han visto. Ajá. Y también les voy a dejar el link donde hemos visto este vídeo para que ustedes vayan a disfrutar de este vídeo sin ninguna interrupción mía, para que disfruten como yo he disfrutado. También no se olviden de pedir sus canciones preferidas para seguir apoyando a los artistas. Noqa nini llaqta masi, qankuna tukuchinki qhawayta kay video, ari tukuchini nispa qhalqimuwaychis. Si mana rikunkichis chayri ni pi qhalqimuwanqachu. Chay, yachani t'ukurina. Chayman hina noqa saqesaq kay link maypis qhawarisanchis kay video, chay qankuna rinaykichis, qhawarimunaykichispaq, kusakama. Chantapis ama qunqaychis imatakitachis qhawari uyarimunaykichis, chayman hina noqa pumunaypaq. Kaykamalla allin pachi llaqta masis.